Hello friends, ang Shillong Teer Formula 1 ngalam sawo tini 8 tarik 9 Mac 2023 ni haus ending tai normal guti narok nare na thang song narok channel nas katalong ngoi tong hang ka channel na subscribe khai do di tai narok tini success manna musuk ang ka please video no share khai di tai narok hendra joto nainai borok joto kaisa kai light didi joto kaisa kai share khai di hingkai narok tini 100% narok success mana hinai ang nongno sao je borok like khaya je borok share khaya a borok success mayongnai bayasong hingkai narok like tai share khai kai narok 100% success manai ar jodi like tai share khaya kai narok success mayangnai narok loss ongnai tamoni hingkai like tai share khaine borok success mano je kosto khaine borok no success mannai je kosto khaya borok success maya bayasong hingke ang je sabsamai video upload khai tongo nongno success boroi tongo hingkai jeng miyaforo kintu nongno success ni mano ang relia tamani ke miyaforo ending go sipayo hingkai ending to ang nongno riya hini kok rijak ang bagoi miyaforo success liya bayasong hingkai tini ni house ongkha 8 tai 9 house narok tongoi mano hingkai narok 8 tai 9 house narok play khai di narok success mannai bayasong hingkai 8 tai 9 narok no duita house no rinai duita house no play khai di hingkai 3 sala house no 10 tia khai no play khlai di hingkai bayasong normal guti no narok nain hai di 28024499 49901656 hingkai bayasong je video no nainai rok waisa naikhe waisa like khai di waisa share khai di hingkai narok success mannai ar jodi waisa nai waisa like khaya share khaya khai narok ni bagoi tini success maya ongnai bayasong hingkai narok je like tai share khai di hingkai narok 100% success mannai tei mwtai rok bo nongno naikhlainai hingkai norok ni joto loss ongmani abo cover ongnai bayasong ang sama kogya abo hingke kisa mehnat bo khaina nango kitu norok mehnat khainani rang puisa naiya narok sudu no support sikhai di help sikhai di omai simi se bayasong hingkai abagoi norokno koyu ang je support khlai di nei hingkai bayasong narok jodi like tai share khaijak tongkha hingkai narok success mannai jodi khaya hingkai narok success manglak bayasong tamoni hingke norok bo kisa kosto khlaina nango abo bagoi norok bo kosto khaya hingkai norok bo success mayongnai ang kosto khaima bagoi ang success mano norok bo kosto khaika hingkai norok bo success manai bayasong hingkai tabuk chwng hit guti o tanglainai bayasong norok nai tongdi share khai di hingkai like khai di hingkai tini ni norok hit guti o thangoi mannai 7252227757 hingkai bayasong norok nongoi mangkha naro je hit guti sabsamai 6 ta number phaio 6 ta number o chwng success borio 7 ta o waisa success o ani bagoi norokno sao ang norok like khai di tarpore share khai di norok ni chubachu khai di norok support khai di hingkai si chwng bwtai bo norok no kaham kaham khe rui manai bayasong support nango nongni support sara chwng kuno khaimaya bayasong hingkai nongni support mangkha hingkai si chwng taibo success khai rui mannai bayasong hingkai norok no ansui di nongni like tai share twinaro important hingkai abo mangkha hingkai chwng kakao norok ano support khaio hinui norok nari 500 600 views phaiui bo 100 si like wngya hingkai tarmane ano 10% borok si chajago tai 80% ano chajakya hingkai bayasong tini ni hit guti wngkha booking guti norok play khai mano booking guti bo norok no rigo norok booking guti success nanai hingkai please video no like khai di tai share khai di bayasong hingkai norok booking guti chwng dakti no
success manmajak ar jai booking guti no like share khaya borok success mai ongnai borok ni bike kwrwi ongnai tamoni ke norok kosto khlai kaisi kisa samung tangka gaisi norokbo success mannai paiyasang hingke norok uansuknidi norok uansukti norok success nano musuk hingke norok bo kisa like tei share khai rijadi bottom bukuk tei bayasang like tei share khainani no rang puisa nangya kisa si samung khlaina nango hingke norok aro mere rikhai no ongo abagoi norok share khaiyari hingke norok ni support paisi tei bo ani channel kusukanani kintu norok support khaiyangui channel tola o tuluk khlai tongo hingke abo bagui nongno makui o paiyasang hingke video no tini ni bagui asung no malaiyano next video o.